Já, hérna ég búin að tekna bara díóðu í raðtengingu, eina afleiðisdíóðu og það er líta út, þetta er bara sem sagt svona hlutur, ég gott að sjá þetta hérna en það er svona strik á henni öðrum megin og það er katóðan, þannig að þetta strik hún snýr svona strikið hér er hérna og hér er ekki strik, það heitir anóða og katóða og það var að þannig að þessi díóða, hún sést, það er að segja anóðan hleypir plús í gegnum sig og þá fer hann hefði í gegn þannig að hér er plús, það er að segja þessi áttin hingað svo fer sem áttin tilbaka aðeins þessi átt hér hún fer í gegnum díóðuna þannig að merkið hérna út er bara svona bara áttin hingað þessi hingað kemur ekki í gegn bara, það er alltaf sama straumátt afbrigðun er að við tökum rafmagn sem fer fram og tilbaka og látum bara aðra gusuna koma í gegn bara gusuna sem er að koma til okkar hins sem fer frá okkur við notum hann ekki lokum á hana og þá, það sem við gerum í þessu dæmum hérna er einhver spennibreytir hérna vindis hluta til 19 vafningar á móti einum þannig að 228 volt í okkur 12 volt þetta er allt saman RMS gildi til að finna, breyta þessu 12 volta RMS í volt peak þá er það 12 volt að sé RMS sinnum rótina 2 og þá er 16,97 volt peak þannig að hæði hérna og hingað eru 16,97 volt fram, þetta hér er nullið á jörðin þetta líka, þetta hér er nullið á jörðin þannig að ef við mælum við sveiflusjá hérna og hingað þá mælum við tæp 17 volt síðan þegar díóðan leiðir og hleypir plúskutrum hér í gegn sem er að fara hingað þá tapast smá spenna það sem að viðna með díóðunni og það er alltaf 0,7 volt sem tapast þannig að ef sem þetta sé fjall hérna, þetta er fjall hérna það lækkar þá 0,7 volt þannig að volt pík, við kundum tölum með volt pík inn hérna og volt pík út og volt pík út er jafnt og volt pík inn mínus 0,7 það er bara að spenna hér, hérna, þessi, hérna, 0,7 og fá okkur að tölu 16,27 volt pík út þannig að hæðin hérna að fjallinu hér er 16,27 volt þetta var að P pík þannig að þetta gerum við núna hérna á tilraun með sveiflusjá og þetta er alveg sem við húkum hérna upp spennubreytir, ein díóða raðtengingu, ein pera og við mælum við sveiflusjá hér á milli og þá fáum við myndina hér og svo mælum við sveiflusjá hér við peruna og þá fáum við myndina hér. Ok, nú gangi þetta.